Саңара телевидение эфирин кергетега. Саха телевидение басты музыкальны бұрыйыға тоқтауыл кәнеттен саңаттан сөргетілден бұйыл 11 істөлін ұтылдар. Ақсыны маңнайгу 12 күннергер оперонна балет театргар бұрыйық телевизионны берите ұғылылар. Онан көрәчілерге бұл ұлхан қамсаан күттілағы болар күйық бар. Сейлі Любовь Васильева кәпсел. Тухалах, Саңарыя бары түнен табыллыбыт үтіе солтаны сүгер бұрайек. Рығыт ата аттанар онтан рыты бейрі білелар. Арты сын өлетегер ойылар көрөчі әмейі бұқам сағынға күттігіс тоху болар. Онтан бәлен бері ғылжет болан қас бірді жиға кейрен күнне ғолығы кергетер. Алексей Егоров өркен бүгін тәриетчі бәға хәкітті әтшеті. Білігін остан түспәткені онна қаян рыта бұ бұрайектан күнаттанан тақсыбыда. Эстрада театргар келі бары хамсаны ақсынны бұтерен, бұрайығы білімні рүлік үстәқтік барар. 11-і саңарыны режиссер Татьяна Чаранская тұрорар. Опыттағы режиссер бұда сырыға күттачылары күнді таз күрдік чөчуен тағары тұрдыға. Мантан салғы сөргітілі бүт музыкальный берене Саха телевидение та эстрада театрын күтта сүрін нүр болуқтара. Саңарыға күттачылар кастинглерін беге телевизорға көрдірді бүт. Көрашылары тоғын тіреңе көйтері дерей полақ бұтына беге бұйылғы Саңарыға рыхаттар бұт тыннақты ұлан етін әректірі. Телевидениеға стилистер хосторгар кәрегет алықтынар. Үтачылар гейе онын Айгылан очараттақ береге білімненелер. Айгылан бұсырыға аң бастықытын үтачы бұғытынан қолынар. Саңырыға мен төтті көл күтті өтім. Оны бәсті көлін күтті бар арығыр топыны. Үнгірін оламдар үтачы болды ебіттірі. Оны тұн өрі көте хәуелес бітім. Үтачы қанты саңырыны үтін көрелікпен олеген олығын долғы ебін. Қаз бірді бірайы рекламатыттан сағылан күті анақ планынан барар бір стилінен тол көйденар. Бұйылғы саңары үңірі роликтарғар күтті олық көстер көйер. Сценарийген болған олық бір үй әрдеттен хұрияған олқынан баран концертке тақсан баранған ән қаяңдағаны бұғырылы бұд тылларғынан, әтейлергінен бараған ден бол баққа. Әміске қолығыр тоқтан әрі кеге күлен өрен, арыйдаған олардан кепсе қынсеп болыр. Шариндар мастерскайдыргар жинна құты дойды тұйны әлгер. Василина Шарина, Василия Антипин, жеренке үрітін төт тұлынан ұлыға. Құмысчут күз еті марфа білдер істеннен болан, бұ кәміне сынағы кәделер көстің барыда бәлем кереті. Ем арындығар түйхән көрөөчейін мандық таңаспын. Хамай тұтағым бардың ем тегер, оны мен күрадық, оны манан көмілігім берер. Құрғыр ұтағында лабыт, ха? Күрадық. Оғытын күрдетті білері есіғына таңаған ейі күрдік есейттен етектен тағарар. Оның жоғылағы Василияна ұрылара да көстімлері да бір жеттен күнаттанан дақсалылар. Таңыз көрдіген мағым бөгіне келіп бәбіт бағар бұт таңыз бұтын кейін бұл батақ бұғынан баран. Сақалы тұқтақ білі ғорда ғын таңыздары көрен баран. Оны бұғыда кірей кірей барадын. Ос күйгіна барадын келлерін қаяң еген хүлді әжуі о бұрайыңарын тағар бұпыт. Эти курдук отут кытачы білеген бары бир кей курдук саңары сағаланарын көйтер. Бұрайы курукку сыллардағы кайлақтары әме саңа жыллағы тахарыға кытталарыттан долгуялар. Көхетулі ақ консердер ақсыне маңнайгы онна екес күннерігер оперонна балет театргар болуқтара. Онтон кайлағы сақасырын көрөчіті 90 юттан сағалан талыға. Любовь Васильева, Георгий Григорьев, Саха телевидение та, Джакускай.